Kangerlussuarminngaanniit tassa tikeqqammerpugut. Sapaatip akunnera Kangerlussuarmiikkatta. Taava. Taava Kangerlussuarmiinnitsinni Sermersuup eqqaani timelapsiliorpunga marlunnik. Kisianni siulliit ajutoorakku. Kangerlussuarmut aallariaannanngorpunga. Kiisami takkuteraat. Inortuigami. Allagartarput. Aa. Ala. Soorlu Kangerlussuarmut aallarpugut. Makkualu. Yeah, there's space in the back. Tamassi. Tamangajatta. Ha? Pisussavimmaa. Aa, marlunngorpat aallassaaq. 4 minutsimik kingusinnaaqarluta. Hallo, ataasiakkaasarpat imaluunniit. Sanilerisinnaasoq sanilerineq. Taanna paariinnassava ila? Suu. Saassinniittup ataanut imaluunniit qulissinniilissinissaqqullugit. Okay, anyway. Going good. Yeah, I'm good. A bit scared. Because, yeah, airplanes, but fingers crossed. We're going that way. It has a nice name. Judith, what's the name of the airport? Here? No, where we're landing? Kangerlussuaq? Yeah, that place. We will be walking around and having coffee in different places, or just one if there's only one, and cooking dinners and camping, or talking about camping if we can go out. And then maybe thinking a little bit about projects. Yeah, maybe 5 minutes of work. Yeah, just, yeah, and complaining about projects mostly. And I was trying to understand why it's not the top highly ranked. Bye. Kangerlussuaq. Aasaarissuaq. Ila. Hello, buddy. Hello. Suitcases when they arrived. Man, that's cool. Toqqit sisamat pingasut atorlugit tamaani unnuissaaq. Manna tunuliaqutigalugu. Massakkut timelapsiliornissannut ikkussiartulerpunga. Ujaaserusaarama. Nassaarivara ajunnginnerumaartoq. Maani inissiffissat akunnakujuttaqattaaramik. Kisianni nassaarivara. Sermersuup killingani aamma una nakkaavikua. Iigartartuunngilaq manna pissutigalugu nakkartoq iigarnaviannginnami. Iigartartoq tassaavoq Soorlu Sermiminngaanniit nakkaakkuni Ilulianngorluni, taava puttallaqqilluni aporluni Iigaanut, tassa Iigartoq. Taamanna aamma eqqornerussaaq oqaatigaanni nakkaasartoq. Sermip nakkaasartup killingani timelapsiliorniarpunga. Ikkussulaarlugu. Ajoquserpassuit takkuttaqattaarleraangata filmiliorluni. Soorlu qanittumi filmiliorlunga oqalukkama, oqalukkama. Takulaariallarakku kingorna mikrofoni ikkulluarsimanngitsoq. Wow. Qanngorpallakkaangami. Taava unnuilersuut tupiit aapikkua. Unnuiartortut sermersuup killinganut, sermersuup nakkaasartup killinganut. Ilulialik timaatunginnguatsinniippoq Ilulialik. Taannaasorujuuppara taseq taamaatilik Ilulialik. Taava kisianni massakkut taseq taanna mikisuararsuuvoq. Qaartarami. Nå. Tassaana timelapsiliortunga massakkut. Eksponeringia 10 sekundikkaarlugu. ND-filteri, tændstoppi. Taavalu polariseringsfilter taanna atuuteqartippallaanngikkaluarpara kisianni qilak taarnerulerpoq soorunami. Taava 12 sekundikkaarput intervali massakkut halvanden time ingerlareerpoq. Taamaalillunga unitsikkiartoriga. Qinngarnaqutaasa tassa ilaat oqalukkama, oqalukkama, oqalukkama. Filmiliorpunga, filmiliorpunga. Nipaqanngitsoq. Ajunngilaq kisianni. Neriukkaluarama timelapsiliorninni nakkakaassasoq. Una orlingaartorsuugami siumut. Kisianni taanna assini ilaatinngilara. Assiliininni 24 millimeteritippara. Linse 24 til 70. Atuaqatikkaakkua pisuttuaqatigiitallakkakkit ikunga. Aajukkua suli. Jump! Oh, look! Very high, we make a lot. Questa era lato un po' del... Mettiti come una sirenetta. Amazing powerful story. Timelapse naammassippat taakunga assiliartussaanga. Taseqarami. Tasinnguaq kusanartorujussuarmik inisseqqasoq. Tarraqarluni. Ujaasiffigissavara assiliiffissara. Ullaap tungaa qulingiluanut bussinut ukilluta sermersuup timaanukarpugut sallori. Kangerlussuup timaanukarpugut sermersuarmullu pilluta. Aqquserngup isuanut pigatta taava pisulluta sermersuarmukarluta. Stativeerannguaruna una atuaqatimma pia atoriga. Stativersuaq angivallaaqimmat Sisimiuninngaanniit nassannginnakku. Takulaartit. Ajutoorfissaqartuaannaavikkami. Naammassivoq. Halvanden time ingerlatippara. Halvanden time ingerlatikkakku assiliinera inissisimaffia ajunngivissoq. Aatsaannguaq oqaluttuara qanoq inissisimanersoq. Puigorsimagiga una assissallugu tassalu ND filteri atorlugu. Taamaalilluni seqernup nuineri tamaasa assilisai aserortarpai. Ajoqaaq. Atorfeerupput. Allamut inissillugu misilikkaluassavara. Massakkut stativissara nutaaq takkuppoq. Angalallunga atorsinnaasara. Utoqqatsissuteeqqipparalu. Taama sivisutigisumik YouTubemut ikkussinnginnama. Mikiluallak. Iluallassaaq. Tulliani takussaaq.